Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim lana bi khair. Sallallahu Muhammad walhamdulillahil alamin. Ini saya akan share semua nampak ke ni pelajaran ke-22 Darsus Tsani wal 20. InsyaAllah nampak. Alhamdulillah. Hari ini kita akan meneruskan luas darsana al-yawm min silsilati durus al-lugha arabiyah, daripada pelajaran silsilah pelajaran durus al-lugha arabiyah. Dan kita dah sampai sekarang 22 Darsus Tsani wal 20. Di sini pelajaran ini dia akan mengajarkan kita tentang halat al-mudhari' thalathu. Halat itu maksudnya keadaan-keadaan, bentuk-bentuk fi'il mudhari' yang tiga. Maknanya fi'il mudhari' ini sebenarnya bentuk dia ada tiga je. Dia akan berbentuk ada tiga macam bentuk lah ya. Pertama sekali yang asal dia adalah fi'il mudhari' al-marfu'. Al-mudhari' yang marfu'. Marfu' itu maksudnya dia akan berbaris dhammah ataukah kekal nunnya, sebab tanda rafa'nya fi'il mudhari' hanya dua, iaitu berbaris depan dan berbaris dan menggunakan waw dan nun, ataukah ya nun atau alif, yang kita kenal dengan af'alul khamsah ya, yang marfu' ya. Jadi contohnya di sini yang marfu' itu hamidun yadhhabu. Hamidun itu pergi, yadhhabu. Hamidun yadhhabu. Itu marfu'nya rafa' dengan dhammah. Apabila yadhhabu ini kita nasab, maka dia berubah menjadi baris atas fathah, menjadilah la yadhhabah. Fi'il mudhari' ini kan akan dinasab dengan syarat mesti ada huruf nasabnya. Jadi asal fi'il mudhari' adalah rafa', dia tidak akan dinasab sekiranya tak ada huruf-huruf nasab. Mesti ada huruf nasab. Maka perkara yang perlu kita ingat atau hafal-hafal adalah huruf-huruf nasab. Apa itu huruf nasab? Ya. Huruf nasab itu an, lan, idzan, kai. Boleh dirujuk kepada pelajaran sebelumnya, dan saya ada buat rakaman tentang itu, sebenarnya boleh dirujuk. Huruf-huruf penting dalam Al-Quran ya. Ada saya buat rakaman tentang itu. Jadi lan ini adalah huruf nasab masuk pada fi'il mudhari', maka fi'il mudhari' yazhabu tadi berubah menjadi yazhaba barisnya. Ya, boleh faham ini simple insya-Allah. Kemudian keadaan yang ketiga adalah majzum. Kita ada marfu, mansub dengan majzum. Jazam itu adalah sukun. Jadi asal fi'il mudhari' tadi adalah marfu. Fi'il mudhari' tidak akan dinasab sekiranya tak ada huruf nasab. Begitu juga dengan jazam, mesti ada sebabnya. Barulah fi'il mudhari' itu akan dijazamkan. Ya. Jazam itu adalah tanda sukun. Ya. Di antara huruf yang menjazamkan fi'il mudhari' adalah lam. Di sini contohnya lam yadhhab. Lam yadhhab. Lam itu huruf jazam. Yadhhab itu adalah fi'lun mudhari' yang dijazamkan atau majzum. Tanda jazamnya adalah sukun. Jadi tanda jazam ini sukun yang asalnya, kemudian ada tanda jazam lain iaitu dibuat nunnya. Apabila dia ada tambahan alif, waw, ya. Kita lihat di sini contoh kedua. Contoh kedua, at-tullabu yadhhabuna. Ini di antara contoh yang kekal nunnya, menggunakan nun. Yadhhabuna. Atau yang dikenal dengan fi'il 5 ya. Kena ingat ya fi'il 5. Fi'il 5 itu ada 5 fi'il yang menggunakan nun di hujungnya. Ada alif nun, ada yang menggunakan waw dan nun, dan ada yang menggunakan ya dan nun. Kalau waw dan nun itu yaf'aluna,
Yaf'aluna, taf'aluna. Ada dua. Ya. Saya mungkin boleh tulis di mana saya tulis ni. Bawah. Kita ada istilah af'alu khamsah. Ini biasa dah kita dalam kelas. Minta maaf ini masih saya atur kepada Arabik. Okey, kita belajar Arabik. Sekejap lagi kita besarkan sikit. Okey. Af'al khamsah ini biasa dah kita ini af'al khamsah biasa kita ni jelaskan dalam kelas, iaitu ada 5 wazan. Apa dia? Kita mulakan dari yang 2 dulu. Yaf'alani. Jadi apapun fi'il mudhari' yang berwazan dengan yaf'alani, maka itu adalah dipanggil af'al khamsah, fi'il 5. Kemudian taf'alani. Taf'alani untuk 2 orang, kamu berdua sedang buat. Taf'alani. Kalau yaf'alani tadi mereka berdua telah sedang buat. Taf'alani. Kemudian yaf'aluna, mereka semua ramai orang. Yaf'aluna ini untuk ramai. Kemudian taf'aluna, ramai untuk antum. Kemudian yang terakhirnya adalah anti taf'alina. Ya. Jadi kena hafal ini fi'il 5. Yaf'alani, taf'alani. Saya bariskan sini biar senang. Yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna. Sama ya, sama ini saya. Kemudian terakhir adalah taf'alina. Ini namanya fi'il 5. Fi'il 5. Jadi kalau orang yang dah belajar tasrif ini, saraf, musarraf, senanglah hafal ni. Yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina. 5 wazan ini apabila dia dirafa, dia akan kekal nunnya. Bila dia dirafa, Tuan Najib Yarim, bila dirafa fi'il mudhari' ni? Ada yang tahu jawabannya? Bila fi'il mudhari' itu dirafa? Ya, mayarif minkum mata yurfa'ul mudhari'. Bila fi'il mudhari' itu dirafa? Ya. Pelaku. Yang melakukan dirafa ya. Yang melakukan tu fa'il dirafa. Ya. Sekarang kita bukan menjelaskan pelakunya, kata kerja dia, perbuatannya. Bila fi'il mudhari' itu perbuatan tu dirafakan. Kalau pelakunya mesti betul pelakunya mesti dirafa. Ya, fi'il mudhari' lah, fi'il mudhari'. Ya. Fi'il mudhari' ini inilah maksudnya ni. Yaf'alani, taf'alani, bila fi'il mudhari' dirafa dengan kekal nunnya, ataukah dirafa dengan baris depan, yazhabu. Okey, yang lain ada jawapan? Yang lain? Mana Haji Bani ya? Haji Bani. Haji Bani suaranya mana? Jawabannya senang je. Bila fi'il mudhari' itu dirafa, fi'il mudhari' dirafa, itu tandanya rafa tu dhamma dengan kekalnya subutun nun. Tapi bila dirafa, apabila fi'il mudhari' itu tidak didahului oleh amil nasab dan jazam. Tak ada amil nasab, tak ada amil jazam, fi'il mudhari' itu dirafa. Tidak ada huruf nasab dan huruf jazam. Itu je jawapannya. Sama dengan bila fi'il mudhari' itu dinasab apabila ada huruf nasab. Bila fi'il mudhari' itu dijazamkan apabila ada huruf jazam. Tapi bila dirafa ketika semasa tak ada huruf nasab dan huruf jazam. Itu normalnya fi'il mudhari' itu macam tu asal dia.
Okey, jadi tadi ya, at-tullabu yazhabuna. Masa yazhabuna ini dirafah kekal nun dia nah, tapi masa dinasabkan ada huruf nasab lan, maka yazhabuna menjadilah yazhabu. Tak ada nun, dua nunnya. Lam yazhabu. Itu dia. Kemudian Aminah tazhabu. Aminah tu ini hiya ya, bentuk hiya. Sebab wahidah, seorang perempuan, Aminah. Tazhabu, dia pergi. Aminah tazhabu. Kalau dinasab, lan tazhaba, kemudian mudhari'nya adalah lam tazhab, dijazamkan. Kemudian at-talibatu yadhhabna. At-talibatu yadhhabna. Pelajar-pelajar itu pergi. At-talibatu yadhhabna. Kecuali ini sebenarnya, maksudnya ini talibatu ini apa ni, yazhaba ni sebenarnya dia bukan marfu di sini. Tapi dia mabni. Fi'il mudhari ini dia akan menjadi mabni kalau ada nun apa hujung nama ini? Siapa tahu apa nama nun di hujungnya ni? Yazhabna. Nun niswah. Betul. Jadi fi'il mudhari apabila ada nun niswah ini adalah domir yang merujuk kepada ramai perempuan. Ya. Apabila fi'il mudhari itu ada nun niswah, maka fi'il mudhari itu akan dimabnikan dengan baris apa ni? Dengan baris sukun yadhhabna. Jadi baca at-talibatu yadhhabna. Kemudian seterusnya kalau dinasab, maksudnya kalau dia mabni, dimanapun berada tetap bentuknya sama. Ada huruf nasab, tak ada huruf nasab, ada huruf jazam, sama je semua bentuknya. Yazhabna, lan yazhabna, lam yazhabna. Ini keadaan yang dimabnikan lah. Jadi dalam tasrif fi'il mudhari yang kita pelajari dalam ilmu sharaf itu yadhhabu, yaf'alu yaf'alani, yaf'aluna, taf'alu taf'alani, yaf'alna, taf'alu taf'alani, taf'aluna, taf'alina, taf'alani, taf'alna, af'alu naf'alu. Itu susunan fi'il mudhari ini atau tasrifnya fi'il mudhari. Di situ ada dua yang dimabnikan dengan sukun, iaitu bentuk hunna dengan bentuk antunna. Hunna yadhhabna, antunna tazhabna. Boleh ya? Jadi saya tulis ini fi'il mudhari akan mabniun ala ad-dhamm, ala sukun, maksudnya ala sukun, diberikan ala sukun mati maksudnya itu ya, pada dua tempat, iaitu bentuk hunna yaf'alna. Yaf'alna. Kemudian yang keduanya adalah antunna. Antunna taf'alna. Antunna taf'alna, hunna yaf'alna. Kedua-dua ini dia akan dimabnikan ala sukun. Jadi fi'il mudhari mabniun ala sukun. Kita lihat lagi seterusnya. Anta tadhhabu, lan tadhhaba, lam tadhhab. Ini bentuk anta. Antum tadhhabuna, lam tadhhabu, lam tadhhabu. Lan dengan lam ada kesamaan masa dia masuk kepada fi'il lima. Sama-sama buat nun. Tapi kalau masuk kepada fi'il bukan fi'il lima, maka satu dinasab dengan fathah, satu lagi dijazam dengan sukun. Fi'il lima sama-sama bentuknya, sama dibuat nunnya semua. Anti tadhhabina, engkau wahai perempuan, satu orang perempuan ya, anti tadhhabina, kamu pergi, lan tadhhabi, kamu tidak pergi, lam tadhhabi, kamu belum pergi. Antunna tadhhabna, kamu sekalian telah sedang pergi. Antunna ini untuk ramai sama dengan hunna tadi. Antunna, kamu sekalian
tadhhabna dan tadhhabna lam tadhhabna. Jadi ada dua yang tak boleh berubah dia mabni, iaitu antunna dengan hunna. Saya, ana azhabu, lan azhaba, lam azhab. Nahnu nazhabu, lan nazhaba, lam nazhab. Ini keadaan, 3 keadaan fi'il mudhari', rafa, nasab dan jazam. Okey. Lanjut insya-Allah ya. Ingat je rafa itu dhamma dengan kekal nun bagi fi'il mudhari', dan nasab itu fathah dan buang nun kalau ada huruf nasab masukinya. Kemudian jazam itu adalah sukun dan buang nun apabila ada huruf jazam masuki fi'il mudhari' itu. Harap boleh faham insya-Allah ini. Hal hunaka ya. Fadal. Ustaz, Ustaz cakap di fi'il yang 5 tadi, maksudnya apa Ustaz? Yang anta, antuma, antum tu ke Ustaz? Yang fi'il 5 ini adalah bentuk huma. Okey, saya turunkan ini. Iya. Kejap ya, ini saya berikan. Ini coba tengok di skrin ni. Yaf'alani ini adalah bentuknya dalam tasrif fi'il mudhari' itu adalah bentuknya apa? Huma. Huma perempuan, lelaki. Huma perempuan yaf'alani. Tapi kalau ini yang pertama, ini saya boleh bagi baris lagi sini. Satu ya, ini wazan pertama adalah huma yaf'alani. Huma yaf'alani. Kemudian yang kedua adalah apa? Huma perempuan. Huma juga tapi yang perempuan. Huma juga. Ya. Apa? Huma. Huma taf'alani. Selain huma juga antuma. Antuma bagi kedua-dua sekali, laki dan perempuan. Antuma ni semuanya menggunakan taf'alani. Ini saya salah baris. Antuma. Ya. Ya. Huma dengan antuma. Huma di sini maksudnya huma muannas dan antuma untuk kedua-dua sekali, laki dan perempuan, muzakkar dan muannas, semuanya taf'alani lah bentuknya. Itu fi'il yang kedua. Ya, ini bagi fi'il 5. Yang ketiganya adalah yaf'aluna. Siapa yang yaf'aluna ni? Hanya satu saja, iaitu bentuk hum. Hum yaf'aluna. Ya. Yaf'aluna. Kemudian yang keempat adalah antum. Satu je ni, antum sahaja yang menggunakan taf'aluna. Kamu sekalian. Bentuk antum. Kemudian yang terakhir adalah anti. Ya. Anti taf'alina. Jadi huma lelaki, huma yaf'alani, huma perempuan, huma taf'alani, ataukah antuma juga begitu taf'alani juga. Dua sekali antuma lelaki atau antuma perempuan, semua juga taf'alani. Kemudian hum yaf'aluna, mereka lelaki, antum kamu sekalian lelaki, taf'aluna, anti perempuan, anti. Kalau kamu berdua, kamu seorang lelaki, anti taf'alina, kamu berdua lelaki perempuan, maaf, anti perempuan, taf'alina. Kalau kamu berdua perempuan, antuma, taf'alani juga. Kalau kamu sekalian ramai perempuan, maka dia tak masuk sini. Dia masuk kepada antunna, mabni. Ya. Yang ini, fi'il mudhari mabni ini, antunna. Jadi yang perempuan di sini hanya anti dengan antuma sahaja. Kebanyakannya lelaki. Huma lelaki, huma perempuan, lelaki pun ada, hum lelaki, antum lelaki. Yang perempuan hanya anti dengan huma. Nombor 5 dengan nombor 2. 2 dengan 5. Sebab kalau dia yang ramai perempuan, maka dia menjadi mabniun ala sukun. Fi'il mudhari' mabniun ala sukun. Hunna yaf'alna. Okey, itu dia dipanggil af'alul khamsah. Af'alul khamsah ini untuk memudahkan fi'il mudhari' campur alif nun atau waw nun atau ya nun. Itu dia. Alif nun, ya alif nun, waw nun, ya nun.
Itulah fi'il hamzah. Nunnya itulah dibuang masa dijazam, nun itu dibuang masa dinasab. Tapi kalau di rafa, nun itu akan kekal macam ni. Yaf'alani, taf'alani, ada na dia. Ni, na. 3 kali na, 2 kali ni. Okey, fi soal. Ada soalan tentang ini. Ini pelajaran 22 ini je sebenarnya nak ajarkan tentang keadaan 3. Keadaan fi'il mudhari', rafa, nasab dengan jazam. Ya. Jadi, saya ulang lagi bahawa nasab itu mesti ada huruf nasab barulah fi'il mudhari' itu dinasab. Begitu juga dengan jazam, fi'il mudhari' itu akan majzum apabila ada huruf jazam saja. Atau keadaan yang menjazamkanlah. Keadaan yang menjazamkan itu ada, ya. Ada soalan ini mungkin lebih tinggi. Apa yang menjazamkan selain huruf jazam? Kalau fi'il mudhari' jazam, kalau fi'il mudhari' majzum, mansub, itu tak ada lain selain ada huruf nasab. Tapi kalau dia fi'il mudhari' itu majzum, ada selain huruf jazam. Saya tulis dulu, fi'il mudhari' mansub dengan adanya huruf mansub, huruf nasab. Ada huruf nasab. Barulah fi'il mudhari' itu mansub. Tapi kalau fi'il mudhari' itu dijazam, fi'il mudhari' majzum, ada 2. Pertamanya dengan huruf jazam. Huruf jazam. Sama ada huruf jazam yang menggunakan amil jazam ini, maksudnya ada jazam yang satu fi'il mudhari', ada juga yang menjazamkan 2 fi'il mudhari'. Kemudian yang keduanya, saya tarik ke sana. Okay, nombor 2, dijazam bukan kerana huruf jazam tetapi sebab dia sebagai jawabul amri. Ada jawab amri atau jawabul talabi, talab, permintaan, arahan. Kalau yang pertama kita dah tahu dah, yang pertama ni. Yang pertama huruf jazam tu dah tahu dah kan, lam apa ni? Kita tulis di sini. Apa saja huruf jazam? Ya, siapa yang ingat? Lam. Selain lam apa ya? Lan. Lam. Apa lagi? Lan Lam. boleh tak? Lan. Lan jazam apa nasab? Boleh. Lamma. Dalam Al-Quran ada kan lamma yaqdi ma amara. Kemudian lam amar. Lam amar ini lam perintah. Liyunfiq zu sa'atin, hendaklah, yang berartikan hendaklah kan. Lam amar ini bentuknya li saja, li macam huruf jar, li. Kemudian yang keempatnya adalah la, jangan. La apa namanya ni? La, ya. La apa namanya nahi. ni? La nahi. Nahiyah, ya. Jangan. La nahiyah, la melarang. La tahzan. Boleh? La tahzan, betul. La tahzan, jangan kamu bersedih. Allah ma'ana. Itulah. Jadi lam, lamma, lamul amar, la nahiyah, semua ini adalah huruf jazam yang menjazamkan fi'il mudhari' dengan tanda sukun ataukah dibuang nunnya, ya. Ada juga yang menjazamkan 2 fi'il mudhari'. Itu ada juga lah. Kemudian kalau yang kita kembali tadi ini, yang ini, poin yang nasab ini, fi'il mudhari' ini akan dinasab dengan tanda nasab iaitu yang masyhurnya adalah lan, an, ya. Banyak nasab ismiyah. An, kemudian lan, macam lan malu. An, lan, izan tak ada dalam Al-Quran, izan, kai ada, supaya, kai ini maksudnya supaya. Apa lagi? An, izan, kai, lamut ta'lil.
li. Bacanya juga li. Tapi nama dia adalah lam ta'lil. Ta'lil. Lam ta'lil ini tulisan dia adalah li, macam huruf jar juga. Li. Tapi masuk pada fi'il mudhari' dan fi'il mudhari' itu dinasabkan. Contohnya litaqtulani. Ma la in basatta ilaika yadaka litaqtulani. Litaqtulani. Kan dia adalah sekiranya kau wahai siapa tu pembicara dengan Habil dan Qabil ni. Jadi Habil itu mengatakan sekiranya engkau wahai abang Qabil membunuhku, maka aku tidak akan membunuh kamu. Itu li di situ lah, huruf nasab sebagai lam ta'lil. Ada juga satu lagi lam, namanya lamul juhud. Lamul juhud. Ini boleh dirujuk nanti huruf nasab. Lamul juhud. Lagi ada hatta yarji'a ya Musa. Ada namanya fa sababiyah. Ya. Ini boleh dirujuk kepada huruf-huruf nasab lah tentang ini ya. Khair itulah fi'il mudhari' yang mansub dengan mesti ada huruf nasabnya. Kemudian kalau fi'il mudhari' majzum mesti ada huruf jazamnya. Tapi ada satu keadaan di mana fi'il mudhari' itu majzum tetapi bukan sebab huruf jazam. Dia yaitu jawabul amri, jawaban kepada amar. Saya akan datangkan contoh. Jawabul amri ini contohnya, kita dah dapat 10 minit lagi akan mati. Okey, contohnya apa? Yang kita hafal ya, yang paling kita hafal ini doa Nabi Musa ketika nak pergi berdakwah kepada Fir'aun. Apa doanya? Rabbi syrahli, kan? Rabbi isyrahli sadari. Dan seterusnya. Rabbi syrahli sadari wa yassir li amri wahlul 'uqdatan. Ada 3 perintah ni doa dia. Isyrahli sadari, Rabbi syrahli sadari wa yassirli. Yassir itu mudahkan. Mudahkan urusanku. Itu mudahkan. Kemudian apa lagi terakhir? Isyrahli sadari wahlul. Wahlul dakwanya. Alif ini hamzah wasal sebenarnya. Jadi kalau kita mulakan daripada alif itu kita baca uhlul. Wahlul 'uqdatan min lisani. Jadi ada 3. Rabbi syrahli 1, keduanya wa yassir li amri, kedua, ketiganya wahlul 'uqdatan. Leraikan pada lidahku. Wahlul 'uqdatan ikatan pada lidahku. Maksudnya mudahkanlah saya, pastikanlah lidahku untuk bercakaplah Apa setelah itu? Yafqahu qawli. Jadi poinnya di sini adalah perkataan yafqahu. Perkataan yafqahu ini saya boleh tandakan dengan merah. Yafqahu ini sebenarnya adalah fi'il mudhari' ini dia majzum. Kalau kita tengok sebelumnya, Rabbi syrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dia sebelumnya ada 3 perintah. Sebenarnya bukan perintah, itu talab namanya. Talab itu perintah permohonan. Jadi kedudukan talab ini dengan fi'il amar ini sama. Amar itu perintah, tapi tak mungkinlah perintah kepada Allah ya. Tapi menggunakan fi'il amar. Isyrahi fi'il amar, yassir fi'il amar, wahlul fi'il amar. Fi'il amarnya itu mati sukun ya. Isyrahi wa yassir, kemudian wahlul. Ada 3 fi'il amar sebelumnya. Maka jawapan daripada itu yafqahu qawli, supaya mereka memahami. Fiqh itu adalah faqihah itu memahami. Yafqahu qawli. Jadi yafqahu itu adalah fi'il mudhari'. Jadi kalau saya urutkan sini, yafqahu adalah fi'il mudhari' majzumun dijazam.
Kenapa dijazam? Sebab dia li jawabil amiri. Atau jawab talabi. Majzumun dengan tanda jazamnya adalah buan nunnya. Majzumun bi hasbin nun. Bi hasbin nuni, dibuan nunnya, ya. Itu dia. Jadi maknanya macam ni, jazam itu ada dua keadaan, satu dengan huruf jazam, satunya lagi sebab dia jawapan kepada apa arahan atau permintaan ataukah perintah yang menggunakan fi'il amar. Boleh faham insyaAllah? Hal hunaka soalun? Ada yang tak kurang faham boleh tanyakan. Ini tentang perubahan fi'il mudhari' ini. Belajar tentang perubahan fi'il mudhari'. Ataukah tasrif fi'il mudhari' dalam ilmu saraf ada kita jelaskan di pelajari, ya. Jadi ini gabungan antara ilmu saraf dengan nahwu. Itulah kenapa di setengah ma'had atau tempat-tempat pelajaran ini, belajar bahasa Arab, nahwu itu kemudian. Yang pertama sekali pelajari itu adalah saraf. Saraf, perubahan-perubahan perkataan, fi'il madhi, perubahan fi'il madhi, perubahan pada fi'il mudhari', fi'il amar, begitu juga dengan isim-isim yang lain. Sebab kalau dah kuasai baru masuk dalam ilmu nahwu, iaitu tentang rafa, nasab, jazam, maka dia akan menyambunglah, ya. Dia boleh mudah untuk dipahami. Okey, ini pelajaran tentang fi'il mudhari' untuk pelajaran 22. Dan kita akan masuk pada pelajaran 23. Jadi di situ pelajaran 23 dulu tak ada soalan-soalannya, cuma dia bagikan saja ilmu saja macam tu, ya. Kemudian kita boleh memahaminya, dan bila tak faham boleh bertanyalah, ya. Okey. Khair insyaAllah, tuan-tuan dan puan, insyaAllah kita masuk kepada pelajaran 23. Pelajaran ini masuk lagi pada perbualan, ya. Mungkin kita nak aplikasikan, kaedah-kaedah tadi, kaedah fi'il mudhari' itu dalam perbualan seperti ini. Masih ada masa ke, Ustaz? Kita keluar balikkan dulu. Okey, baunya eloknya kita keluar dulu, ya. Kita keluar dulu, lalu kita masuk semula. Sekejap saya akan ni stop dulu. Okay, stop share dulu.